ГӀадада къацандана, гӀадада гьедарана, гӀадада гьудулалъул ракӀ бекизе гьабуна, гӀадада кӀалъана дун кӀалалда полопги бан, гьегьал трибуназда ритӀухълъиялъул бицун. ГӀадада заман чӀвана ахӀмакълъиялда аскӀов, ахӀмакъги хӀалихьатги кидаго хисуларо. ГӀадада угьдана дун арал, чӀварал, хваразухъ, рачӀунаро нахъруссун, дунго ина гьезухъе. Дихъгоги угьдана дун. Дун щив кколев? Дун гьечӀо. Гьород араб харил сум вукӀинецин вукӀинчӀо. ВукӀанилан абуна, гьедин дун кӀалъаравго, кӀинусиялда хадув цо хутӀараб дир сарин. ВукӀанилан щурана, щай уневан абуна, азаргоялда гьоркьо цо хутӀарай йокьулел. ВукӀанилан кӀалъана кӀалтӀа дир лъабго лъимер, лъабго чӀва дир тӀармида, лъабго тӀегь дир хӀобода. ВукӀанилан кӀалъана маркӀачӀул заманаялъ рукӀунеб дуниялалда цо нухлулав, цо херав. ВукӀанилан кӀалъана кӀичӀ-кӀичӀараб лъабцӀцӀухъ магъ, дегӀениса кӀанцӀун дун, гъорлъ чердараб чвахулъ бакӀ. Дица гьекъарал иццал, дица къочарал кӀутӀби, кӀал гьикъун хӀалхьи течӀел хӀалихьатал тушбаби, дир иццалги хӀоралги, хӀихӀидулеб дир чуги, дир чундузул бералги, дир хӀанчӀазул куркьбалги. Гьебмехалъ данде къана дица ракьалда гӀумру. ГӀадада щивго гьечӀин, гӀадада щибго гьечӀин.